E sad, njihova je procena. Ja potpuno razumijem od početka, mnogi su se žalili na tempo, pa oni bi to mogli za 24 sata, 72 sata, pa da, mogli bi. Pogotovo ako bi ratovali kao Amerikanci ili kao Izraelci. Da Rusi ratuju kao Izraelci, pa to bi bilo gotovo za tren okvir. Oni imaju to, imaju taj kapacitet. Ali, treba vremena da se integrišu tolike zemlje i toliki ljudi. Treba vremena za to. Zašto bi ti prebrzo apsorbovao neku teritoriju na kojoj bi onda morao stalno da gasiš pobune? Znači, bolje utvrdi prvo ono što si već uzeo i stvari preduslove za sledeći korak. Pri tome, ti teraš ove neonaciste u Kijevu da troše oružje, troše ljude, demilitarizacija traje, zbog toga, ne zbog načina na koji Kijev pod genijalnim savetima zapadnjaka ratuju. Znači ti demilitarizuješ ne samo Ukrajinu, ti demilitarizuješ i zapad ceo. U isto vreme dižeš polako svoje kapacitete, držiš broj svojih žrtava na minimumu i onda je samo, a u isto vreme ne vezuješ preveliku vojsku tu, jer računaš da će ti može biti potrebno i na nekom drugom mestu, zato što se stalno otvaraju nova žarišta. Znači, samo je pitanje ruske volje i procena da li će i kad doći do Dunava, da li će ovladati ušćem Dunava. Kad se to desi, menja se geopolitika celog našeg regiona. Moj pradeda je bio mobilisan kao carinski kapetan u Prvom svetskom ratu upravo na prijemu ruske vojne pomoći srpskoj vojsci u Luci Reni, gde je rođena moja baba, koja je dobila onda ime, rusko ime Tatjana, zato što je rođena u carskoj Rusiji. Tako da znam, ajde kažemo iz porodične tradicije, šta znači kad Rusi vladaju ušćem Dunava. Onda mogu da direktno preko Dunava imamo vezu, čak i ako se ne graničimo, mogu da nam šalju direktno pomoć, možemo s njima da trgujemo, sa mnogo manje komplikacija, može da se putuje, jer je sredina Dunava je međunarodni plovni put. Znači, sad je samo pitanje njihove